Bithung reng thama constituency along Congress aya song pen ratame pi ke dopon. They thor along NKBA Women Seminar ame ke pangcheng pon. Resak hidi General Field along Indeng ke thom Intercharge Football Knockout Tournament surihini ra inkore ke thom ke cheng pon. KAL Adap Abirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha. Phaiguni achiklo ni phai keparni West KAL district ke parlopon Bithung reng thama constituency alo inti kaibongarong along Bithung Mondal Congress Committee atum pen chipatir pi ponsi Mandali Congress Jodo Yatra puathepi ke en pen ratame pi RD dojot pen ke paman pon. Bithung reng thama Mondal Congress Committee atum pen Mandali Congress Jodo Yatra me ke padopon along aluhiaman pen abarim KAL Thomas Council CEM Joyram Ingleng abarim KAL Thomas Council EM Sing Teron atum pen ke danglok pinangan Congress songjapu songjapi atum chetong dunsi jumesen alam chethan chimum padopon lo. Labang some along non BJP ki charipon Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma lapen non ki khipom KAL Thomas Council CM Dr. Kiliram rong hang tumaphan thulok ke Congress asong along ke komen tuneta deng ponamasi un elo pusi me along abarim CM Joyram Ingleng pen rataphan than pon. Ane corruption thiong lu corrupted mane tumke nang nilu Congress along kadugwe kemi council tang tumsi dolo misen san tumsi Alapu me ke do boma husitame BJP la pen prek jama song pen kachi odunatum kadoka we pen don plikep sosiatum Congress asong along amen chet habdun si Congress asong along chipa ok dunlo bang song bong pen BJP asong pen ke wang tum si jasemet ong mu chot pusi me barim CM Joyram Ingleng pen phirang ke theng no long nang pachini dun dak peni family helicap raisi arat peni Congress long chipa ok dun lo dak Bithung reng thama MSC constituency along lapen la tang ada la maximum ke 90% BJP pe 90% atum ke BJP pen bad baki inut bahen itu independent mane pene PSLC non Assam Mala solar project 4 lane to waralong compensation atangka kachu panglim dun mithang donrap amuni da tumsi amen dudun po along pen ke amen avipin tame tangka chipalong dun po kachu panglim aman kachu panglim raratum ke bikhari si chimanang etlo BJP sarkar nang charilo pupen ke pusi phirangkia thengno along Joyram Ingleng ahin pen pachini ponthu nge raratum phan ke thangta badelo job card magedo police pension magedo ma pene handicap atoma pension magedo ma himipi toma pension ma yata pa badelo sob ingsir lablo non ke palu choke orunudoi pelut elo abedelo Dongkamukam pen wiki be KAL live. Nihang KAL Baptist Association NKBA Women Department atum kapin khat pona tengsi NDBCF angkang Taradong Baptist Church along pininga ningkan surihini ra inquire ke thoma ningkana pharman ingdeng thongke braisi Nihang KAL Baptist Association NKBA Women Seminar jaimek Deithor Mini Stadium along Phaikuni ni phai kepen Grey ke thomarni ni thoma pharman an patumi pen kipadopon pangcheng pon tanglong Phaikuni ni phai keparni kecheng siarni ada por phai kepen Grehinia por an adim ke pale amen ke thap ajaime padopon Anerlo por phai sia por malompen kido ke thaga buha ahem impu ponlo lapen por phai hinia por pen abangke chipati ajaime cheng ponlo Kachipati along ason amung lake lun cheto Bible angdeng ning kachibi pen kipu lapen Bible pen karju pen ke thak hai huisi padopon lo Labangso krung sai lapen kachipati pon hu than batum Nihang KAL Baptist Association NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Big Nihang KAL Baptist Association NKBA Mission Board Chairman Reverend Unique Terang Nihang KAL Baptist Association NKBA Christian Education Board Chunbang Reverend Abraham Taro lapen PKBA pen Roslyn Taro pitum pensing than pare ponlo Kangkrung Kangsayatum KABC Youth Secretary Monison Teron NKBA Youth Secretary Robinson Rong Pilapen NKBA
HBI than bang Martin timung atum pensi langchari ponlo adap kardom ponjatum Deitor Baptist Church pen Roslyn Sinarpi lapen Antioch Baptist Church pen Priscilla Bepiatum si deng ponlo May si giro lapen karcholong NDBCF U Department Worship aterang tum pensi japon long Kiching siarni karbianglong atokan open kadukawe monduli pharoi sira nerke pen kachitong animalia tum chitong dun si misen pen May padopon lo Bukajan penanam terang Karbiang Long Live. Pai gunia cikloni pai keparni lakhain ko rapo nilip constituency ki parlopon koilamatia hawar arlo Resakhidi General Field Pathua Klamalong Arlong Pira Baptist Church Sport Ministry tumahin pen patirpi ponsi ingdeng ke thom ke chok inter church football knockout tournament pinso marlapen arlo somara tumaphan ki pathu kachipate ki pangcheng pon Pining surihini rain ko rake thomaning kan ingdeng ke thom pinso marlapen arlo somara tumaphan ki pathua hin laan so se kachihung lapen ki parung ponjia phan pura phai kunia chikloni phai keparni pen Arlong Pira Baptist Church Sport Ministry tumahin pen patirpi ponsi ingdeng ke thom inter church men and women football knockout tournament pangcheng ponlo labang solong ke chengsi kachipho pon atirang men lake Corinth Believer Church lapen Thedong Baptist Church atum angbong pathu ponlo labangso kangpua melong aluhi sarpua man apeng pen Longdon Baptist Church Pastor Reverend Benting Teron Chitong Dunsi Arna Malam Than Ponsi Kipathua Hinta Chipate Lote Okpran Aphan Akimedopu Than Ponlo Generation learn from you through your skills, through your team, so that the upcoming youth people will also learn something what is football. Patu tia prang na tunga to ifan na tuning ridun la halo upuat tim stabe patu pa mission no then lake isi aili non ke tur miri sonim sotum pandame katana tu ake mena tu ke japon pasi dang so game patu lo and game ke patu pen pot e ok pran ke chupe meji la pen la sonsi ene thang long ri long pa phantan labang so me lake Arlong Pira Baptist Church Sport Ministry amepu Bhupen Kroi hin pen me chari ponlo aluhi ki pachini pona sai lake kongchun bang dorsing rong phara hin pen si deng ponlo aluhi aman pen Risakhidi angkang SGB Suren Terang GB Horen Tongbi Hemson Lekthe Soy Rongpi Bapuram Tiso adum chetong dunsi kangpu pona jai megalong RDP ponlo labangso ke pathu kachipate ponalong referee ke dodun lake Jiten Phangcho lineman Dennis Bay lapen kabibon teron tum henlo Thedong Baptist Church atum aphan Korean Baptist Church atum gol pumni thaponsi ke pathu ke chengsiani Korean Baptist Church atum chepahai ponlo non ke wangji arni anta ke pathu hen kengkam kachi Jordan bomja phan ke wangji arni anta sai deng pon thu bomji langputa mepu Bhupen Kroi hin pen than pon Koilamati pen Samsonic ti Karbiang Long Live Nonakai Pirthe Monit Monor ke chan ke jar bom mahut Karbia khe pen stame ason tina sai long stame ke thek dun bom pen ajok non ke hithi kulat pen chenglor ason ke jor ke lang antame Karbia tumsi chirai pon bom ason si thek pon long lo Lason thak si lakhain ko ratrok duar bagori MSC constituency ke parlo dolamarang kang hema ing tiarong amekar soron ing ti alang listame chukang tip akulat kang pupen labangso akulat pen loksi hemtuni siaphan chipangreng i ajakong chilong ponlo nonaman alang li kulat kachubidun lake dolamara main town pen bokaghat ke damatowar anat damchet along ke do Gina pharmacy adung hinlo Soroning tia pomen lake kalitang huliram ing tilapen apeamen lake kalitang kabon lekthepi puhenlo alangli ke korte bang priang bong penaki bisia bang lo pusi nang pachini dun Perangkia tum kahumri dampen karjo hut nang kachethandu na tengke alangli ke chugang tip asai ke klem loksi ningkan krepo anbak tupo
lapen kulat ki bi bom hut local MSC mate Karbeng Autonomous Council Education EM Richard Tok dia long pen setame kirap long ponlo lapen tebok terai tu nang ke thando na tengke alangni kulara long chukang tip ke thek sera jok kai ke tame chukang tip atum chimit ne puta nang thandun thu lasila puson ke thek sera lapen banga khia phan lahai abe paralong ki khang dun theka tum phan ke Karbeng Autonomous Council ki charia tumpen chenglok tibok terai ke do ki theki ding lapen ham phang asong tumpen kangthur ponjia phan lapen aning ki rong pon thujia phan mesena sai ke deng pon pen hu or ki pidunjia phan alang ni penta chuming ri pon News Desk Report Karbeng Long Live Pinya Abirta ke lapansi kangton poniglo Kardom